Tua leh Zomi a cih leh Chin a cih pen a kilamdanna bang hia le? Nang i muhna. Tua pen laisiamte adingin ah ingsa in koih ni. Ken bel i minam Zomi, i tenna Chin Pyine, i omna gam Kawlgam. Nang koi gam a teng nei a? Myanmar pi. Oh, Myanmar pi. I tenna gam pen Myanmar pi, i tenna state pen Chin Pyine, Chin State. I minam hihna pen Zomi. Tua pen thuman hi, thuman hi, ci-in ngaihsun hi. Tua hi leh mai kum 2014 ciang census mi kisimna om ding a, tua ciangin ah bang minam ci leng hoih dia le ei a ding a? Lo Kawlgam ah ei mi a omte a ding a. Tua bel i vekpi in ah Zomi ci tek leng i hihna. Hih lama lai gelhgelh teng zong Zomi a ci dingin hong ciah phot zen leute 2014 teh a gelh dingin maw? Tua hileh Zomi kici a a gelh nak tam mahmah leng tua i kitot lawhlawh a Zo Pyine cih khawng zong mailam a dingin lamet hong om pan diaih teh tua bel Pasian in ah i thungetna hong dawnna khat zong hi kha diaih ciangin Zomi peuhmah in tua takah kei Zomi ka hi hi. Tua ci khawm thei leng hih minamte tam mawk ve e, ciapteh tham ve e cihna zong ngah thei ding hi ciangin tua bel tua takah i hihna pen i gelh ding tua thupi sa ing. A hiangin khat om lai ve, tua zong i hihna tua takah gelh ding. A hiang i matpongte na i gelh theih nangin Kawl kumpi in Zomi Chin Pyine a om mah hi cihna tua i lawmte phutphut pen hong ngah phot kei leh ken BA ka hi cin BA letmat khat bawl in ah na mai uh hong lak leng na nuih uh a zak ding mah bangin kumpi in a kipsak lohpi khat pen i matpongte na gelh lenglang lehang passport khawng i siauhte hong kipia het lo diaih ciangin tua pen a mi hihna tua i pute siauhsiauhna i ngah theih nangin tua mi kisimna ah Zomi cih en na gelh demdam leng tuate i kumpi in Zomi in hong ciamteh leh tuate Zomi matpongte in kitawi thei pan ding. Tua ma a i tawi khempeuh pen a guk tawi kisuak ding hi.